Saludos, bon bini na otro edicion di Den Mi Mente. Awe nos tin otro topico interesante pa comparti cu bosnan. E meta ta pa evita deterioro di nos mente, ya, door di circunstancianan y cosnan cu ta pasa den nos bida. Ya. Awe nos ta bay papia tocante di perdida y e proceso di luto. Ya. Mescos cu tin bida, tin morto. Durante ultimo añanan nos a pasa, vooral desde 2020, den casonan hopi fastioso caminda cu hopi hende a fayece di forma abrupto, di forma cruel, anto hopi hende a keda atras cu preocupacion, cu duele. Anto awe nos ta bay elabora un tiki riba kico eigenlijk e ta nifica pa un hende su mente ora un hende perde un familiar of sufri cualkier otro perdida den su bida. Ok? Kico ta e proceso di luto y kico ke men ora cu nos tin cu surpasa perdidanan den nos bida? Perdida, ya, tin como contesta tristesa y dolor. Ya, ora nos perde algo den bida, ya, e no mester ta morto so, pero nos perde algo den bida, e ta causa tristesa y dolor. Mescos cu ora nos gana algo, ya, ora un mucha nace, ora cu nos gana un premio, e contesta ta happiness, felicidad, contento. Ora di perdida, e contesta ta tristesa y dolor. Esaki ta bay acompaña hopi biaha cu desapunto, e ta bay acompaña pa incomprension, nos ta hopi biaha desorienta, ya, pasobra nos sa kico a pasa y con pa sigui, y e persona ta hopi biaha, ya, overwhelmed cu tur sorto di emocionnan, no? E ta biba pero e no ta presente. E ta algo cu nos no por controla. Ora cu e ser humano no ta able pa controla algo, e ta causa inseguridad, e ta causa duda, ya, pasobra nos no tin grip riba e situacion. Esey ta un cos di naturalesa. Cada hende, ya, ta responde diferente ora e sufri un of otro perdida. Ok? Cada hende ta deal cu nan tristesa y dolor di un forma diferente, locual ta nan derecho tambe. Tin hende ta bira emocional, otro hende ta bay den crisis, ya, otro hendenan ta ahusta nan mes y djis sigui padilanti, suppressing e dolor, otronan ta bay na uso di substancia, otro ta escoge pa bay den un healing process, bira hopi mas spiritual, y tin otro formanan tambe pa deal cu e dolornan. Whatever e forma cu un hende ta escoge pa deal cune, ya, no tin un manera corecto of incorecto pa bisa, ok, esaki bo tin cu haci. Ta eigenlijk locual e persona ta haya ok, cu ta pone sinti ok, esey ta locual eigenlijk ta conta. Awo, con nos por ripara cu e persona ta den locual nos ta yama duelo of proceso di luto? Ya? Ora nos papia over di luto, mayoria biaha nos ta pensa di biaha riba morto, ya? Siendo cu eigenlijk tin mas formanan cu nos por perde algo den bida cu nos ta bay den un proceso igual cu luto, pasobra nos mester verwerk e perdida aki. Por ehempel, uno, perdida di un ser kerido di morto, perdida di kiebro di matrimonio, e ta causa dolor, un separacion ta causa dolor, bo tin cu verwerk esaki, perdida di un soño of speransa, kisas bo a hoop algo den bida cu bo no a logra, bo a perde, bo tin cu verwerk esaki pasobra bo tin cu cuminsa di nobo, separacion di un yu of un familiar door di cualkier reto of problema den bida, tambe ta un sorto di perdida, perdida di trabou, ya, tin hende a traha añas na un empresa y despues perde e trabou, nan ta cay den un dip pasobra cu nan no a verwacht esaki, tambe ta un perdida. Tur e cosnan aki ta cosnan serio, ya, pa e persona cu ta bezig ta experienciando esaki, ya. No tin un cu bo ta bisa esaki ta mas erg cu e otro, no, pa cada persona su situacion ta esun di mas grave y e mester haya e oportunidad y espacio. pa e por mourn, pa e por saca su tristesa. Awor, kico ta e sintomanan ora un hende ta bayendo den un periodo di tristesa dor di perdida? E ta falta di e persona of atributo cu el a perde, e ta anhela, ja, inhumanamente na e situacion of e persona ey, recuerdonan ta un rol hopi grandi, e por haña tambe rabia riba loke a pasa, e por haña ansiedad of miedo, y nan caba bo ta wak e mente a wordo afecta, ja, e por causa ansiedad, y e ta haña tambe duda den kico e futuro lo trece pa mi, ok? Con lo mi mester deal cu e perdida aki? Lo mi por celebra dia di fiesta mesun cos? Lo mi por celebra mi cumpleaños igual? Dianan memorabel ta bin dilanti? E celebro, ja, na momentonan ey ta purba pa procesa tur loke ta biniendo den e persona su mente. Anto esaki por haci cu e persona ta sigui cu su bida asina, pero di un forma manera doof, ja, verdoofd. Bibando of existiendo, pero ta not aware di cos cu ta pasa rond di dje. Paso e ta un proceso hopi hopi fuerte. Kico ta efecto? E tin efecto tambe riba nos fisico, ja, hopi hende ta e choca di garganta, cambio di patron di come, por ehempel, cansancio extremo, cansancio mental, ta trece cansancio fisico, y e persona constantemente tin dificultad pa ta presente y pa focus. Pakico? Pasobra cu e ta bezig, ta pensando riba loke el a perde. Su mundo, dado momento, cuminsa draai rond e loke el a perde. Of inhusticia cu a haci cu el a perde algo den bida. Por ta perde un cas tambe cu e ta stima hopi. Perdida ta un palabra hopi grandi y nos tin un broad spectrum. Ki ora o nos por haci e diferencia entre tristesa y depresion? Ja, paso tin biaha bo ta bisa mi ta asina tristo, pero kisas mi tin un depresion. Ja? Tristesa por resemble depresion den hopi forma, sin speransa, cansa y down, pero e tristesa ey ta draai riba un solo of rond di un solo cos, e perdida. Ja, sea ta perdida di partner, perdida di un ser kerido di morto, of perdida di un cas, perdida di un trabou, etc. Ok? Depresion, en cambio, ta resemble eigenlijk tristesa over di tur cos. Ja? Nos ta sinti un tristesa continuo, ja? Over di tur loke bida tin pa ofrece, nos no ta wak e bunitesa di dje mas. Ok? Nos mester tene pasenshi pa pasa door un periodo asina. Muchanan tambe por pasa den periodonan di perdida, di tristesa y luto, dependiendo di edad, e terapista lo sa con pa atende cu esaki. Tristesa, serca tur hende, ja, serca grandi y chikito, ta causa un sense di ansiedad, falta di control y falta di seguridad. Ja? Anto, einan si, e ta kom overeen, con nos tin cu cuida nos muchanan, e mente di nos muchanan, pa cu e perdida ey. Ja, pa nan no lanta insigur, cu duda den futuro, duda den e locual bida por ofrece nan door di perdidanan asina. Awor tin algo si cu ta yama luto prolonga. Esaki ta directamente relaciona cu perdida di un ser kerido di morto. Luto prolonga ta un topico controversial, pero desde maart 2022, si mi no ta hera, e ta den manual cu ta wordo usa pa pone e statisticanan over di illnesses nan of enfermedadnan mental of disorders, ja? E ta un condicion mental di origen specifico, ja, esta luto, y e ta wordo reconoci tambe cu e ta wordo trata como tal, ok? Sentimentonan di luto, hopi biaha ta empeora den temporadanan di fiesta, Vaderdag, Moederdag, Dia di Mama, Tata, Pasco, fin di aña, e ora e falta di e persona ta resalta mas. Hopi biaha hendenan ta expect di nos ku nos ta move on lihe, ya, pero kada hende tin su ritmo, kada hende tin su mesun mester, eigenlijk su mesun space pa verwerk e perdida ku el a pasa aden. Ya, naturalmente, papia over e asuntu ta yuda masha hopi mes pa esaki no empeorá un bes mas i bira un òf otro tipo di ansiedat òf depreshon i kosnan despues ku ta hopi mas difísil pa kura. Realidat ta ku kisas e hende no tin inklinashon ni energia pa hasi nada, pero tempu tambe lo yuda den esaki pa e persona por recover. Manera mi a bisa kaba, di otro banda, tin hende ta eskohé pa durante temporada di fiesta, pa sigui hasi e kosnan, mes kos ku nan tabata hasi, esei ta nan forma di verwerk. Tin otro ta bisa: "No, mi no tin e energia, e ta trese muchu rekuerdo pa mi." Kada persona tin nan propio manera i nos tin ku respetá esaki, en bes di forsa e persona di verwerk su pèrdida segun loke nos ta kere ta bon. Tipsnan valioso den esaki ta pa bo duna bo mes e permiso eigenlijk pa no hasi e kosnan ku abo ta haña difísil pa hasi durante e temporada. Ya, kosnan ku ta hasi bo doló, simplemente bo mag di sla nan over i no hasi nan. Te ora ku kisas un par di tempu pasa ku bo por hasi e kosnan e traba atrobe sin ku tin rekuerdonan fastioso i no sinti bo kulpabel pasobra bo no a hasié. Ya? It's okay. Bo tin ku pensa di bo propio mente pa esaki keda sano. Rekordá e persona, ya, ku a fayesé, kisas dor di sende un bela òf pone un ornament den kerstboom p'e. E regalo ku kisas lo bo a kumpra pa e persona, bo por kumpr'é tòg, pero regal'é na un persona den nesesidat, ya. Kuminda mesun kos, ya. Si aña anterior bo tabata kushiná pa tantu hende pa selebrá nasementu di Hesus, bo por sigui hasié, pero ora bo ta hasié pa personanan den nesesidat. Esei ta un manera bunita pa bo por rekordá bo ser kerí, ok? Den dianan promé ku e selebrashon mes, tin biaha e ta hopi difísil pa kompartí i saka emoshonnan, pero purba tòg di hasié segun bo mesun pace, ok? Yuda otro, ya. Esunnan ku kisas no a pèrdè un ser kerí, pero ku tin un hende serka di nan ku a pèrdè un ser kerí, yuda otro, invite over, bebe un kòfi, tene un kombersashon i laga e persona aki sinti ku e tin bo support. Esaki ta un manera hopi sano pa nos por pasa dor di tristesanan di bida i prosesonan di luto den temporada di fin di aña. Pa awe esaki tabata tur. Kòrda kuida e kurpa, kuida e mente i kuida e pensamentunan. Masha, masha danki.